Enn de komanter lor, kouma mo ti dir taler la, kot ou gete, ou trouv anba lao. Ou get lazistis, bann institision ki sipoze pe fer lazistis kouma bizin, kouma lapolis, mo pe dir, kouma CID, sertenn seksion CID. Mo'nn osi dir, dayer mwa, mo'nn pas laba, mo kone, mo'nn dir, e dayer kan mo ti pas laba osi, mo ti dir zot, si ti kapav filme, ti pou bon pou dimoun trouve, kone ki'nn pase laba. Ena bann tonton makout. E bann tonton makout la kone kisannla mo pe dir. Zot pe azir kouma bann veritab Gestapo. Kouma bann pion dan larme Navin Ramgoolam. Pou MITD, ou'nn trouve ki'nn arive? Ziska zordi la, sikolog inn fer so travay, profeser fer so travay. Mwa, mo'nn denonse. Bon, mwa, zot, ziska ler, zot pa ankor fer nanye pou met enn sarz provizwar. Zot ti pe seye. Me kont sikolog, kont profeser, inn fini gagn sarz provizwar. Me pedofil, silvouple. Pedofil gayar. Pedofil pe tap lestoma. Pedofil ti pou servi mwa, ti pou met enn kes kont mwa. Banwari ti pou met enn kes kont mwa, konbien, 40 milion, li ti dir, non? Kot so kes zordi? Tou sa letan la, li pe pran pou travay so kes. Mo pa kone si pa li'nn get Valayden. Kot kes? Me selman seki grav, seki dimoun ki onet, dimoun ki'nn fer zot travay kouma bizin, inn vinn akize. Parey kouma nou pe trouve dan ka Yatin Varma. Bon, pou Yatin Varma, zot pa'nn kapav fer otreman. Pou Maurice Hallé, pa'nn kapav fer otreman. Pou Reza Issac, pa'nn kapav fer otreman. Aster la, selwi ki finn al donn bann prev lapolis, zordi li vinn akize. Ki ou pou dir? Dan ki pei nou pe viv? E pe fer sa expre pou ki kes la fini vir anba lao. Aster la, mo poz zot enn kestion, bann zournalis. Ou'nn deza trouve sa dan enn kes? Tou dimoun akize. Kot ena temwin ladan la? Kot ena temwin, mo pe koz, fer atansion, hein, li bon mo dir, ena enn kes aksidan, me ena enn kes perverting the course of justice. Mo pe koz perverting the course of justice. Tou dimoun akize. Me kisannla pou al dan temwin pou lapourswit? Pa pou ena. Alor ki, kot lanket lapolis, kan misie Maurice Hallé ti dir, be Varma ti'nn dir ki Subhas Gobin ti dir li vinn get li pou ede dan sa zafer la. Kote? Aster la, mwa, mo pou dir zot enn lot. Eski ziska zordi, ena enn lot akter ladan, dan sa kes la? Le Deputy Prime Minister, Dokter Rashid Beebeejaun. Ki ou krwar, li supporting actor li? Non. Atann nou gete ki pou arive. Eski pou al pran enn statement avek li? E linplikasion biro Premie Minis, kouma mo dir, linplikasion biro Premie Minis. Ki so linplikasion? Dan lespri dimoun, sa inn arive koumsa, nek. Hein? Pi ale pou al dir ou, telman zot panse pei la pou zot. Zot amenn sanpagn pou al selebre. Sanpagn, silvouple. Apre, al dir temwin, be, bliye, pardone. Zot pa onte. Zot pa onte. Parey kouma Jeetah. Li pa onte. Zordi Jeetah pe deklare. vinn viktim zordi, swadizan. E ou la? Mo pe get sa boug la, hein? Li pa'nn respekte, tek pa'nn respekte lalwa UGC. Tek pa'nn respekte so prop lalwa. Zot inn servi zot bann koneksion. E dan tousala, anfin, mo tou fer konferans de pres. Ki'nn koze? Se Rama Valayden ki koze. Koumadir liniversite la pou li, hein? E Rama Valayden, kan li koze, mo ti krwar li pe koz kom avoka, me mo trouv li pe koz lezot kalite koze. Mo pou get bien ki li'nn dir. Parski si bizin asiz ar li osi, nou pou asiz ar li. Me nou pou get bien ki li'nn dir. Me zot ena mari toupe sa. Mari toupe, seki zot pe fer, apre zot vini, zot vinn al fer kes kriminel, loz enn kes sivil, mo'nn gagn so papie, pou get sa papie la. Be, les mwa dir enn zafer. Se pa premie fwa, hein, kes sivil. Eski zot kone li ti deza loz enn kes, ti reklam nou konbien, 40, 50 milion? Mwa ek Nando, ti reklam nou 50 milion dan lepase. Parski sa zafer la remont a 2007, sa nou pe denonse. Apre, lerla, kan nou koumans poz kestion, mo pa pou servi enn lot mo, me bizin sove, sove, retir kes. Lamem taktik ankor, loz kes, swadizan pou rod fer krwar ki, koumadir, zot, me nou pe atann zot de pie ferm. E mwa, mo mintenir, dan Lenn, UGC, se lotorite siprem. Li fos seki Rama Valayden inn dir, ki zot zis donn grant. Li fos. Nou va gete si pou resi al ziska lakour. Nou va gete. Me nou pou montre osi ki manier zot inn viol Tertiary Education Commission Act osi. Nou va al montre sa dan lakour. Nou bi, se kwa? E dan tousala, ou tann, eski ou tann Rajesh Jeetah, li minis, li? Ou tann Rajesh Jeetah inn koze? Li tchouptchap, li vinn gounga. Li pa koze. Me dan tousala, nou bi, se pa pou al atak X, Y, Z. Nou bi, se pou sovgard lintere nou pei, ki malerezman pe pran enn sakre kou avek bann etidian etranze ki vinn la, ki pe kokin zot e ki pe bizin al fer lagrev de lafin, pe bizin al fer tou kalite manifestasion pou kapav regagn zot kas. San kont ki zot letan pe perdi. San kont ki bann lezot depans ki zot inn fer pou kit zot pei pou vinn la, ki kalite repitasion nou pei pe gagne. Les mo dir, li telman grav ki mo bizin dir kelke mo lor la. Kone, sa gouvernman la, se enn gouvernman kriminel, sa. Right? Anfin, li enn gouvernman zis tou, hein? Li zis tou. Apre ki zot inn responsab pou koz lamor 11 dimoun dan inondasion dan Port Louis, zot finn responsab pou ki 10 dimoun inn perdi lavi dan enn aksidan a Sorèz. La, mo dir, get bien, zot iresponsabilite o nivo CEB, dan santral de Fort George la, ena de moter de 22 megawatt de mark Sulzer ki pe opere depi konbien bann ane. Inn depas so letan, so lifetime, wi. Inn depase, depase par move kalite. Li pe roul, koumadir, enn loto ki pe roul lor zant. E ki pe roule, silvouple, a preske 100 000 a ler. Savedir, ninport ki ler, danze pou bann anplwaye, Parski la inn dekouver ki bann blok moter finn crack. Bann blok moter finn crack. Savedir, si kontign roule koumsa la, li kapav exploze. Li kapav exploze oubien ena bann bout de bann moter ki kapav sorti, al blese ou touye bann anplwaye. Ki ou krwar zot inn kapav fer la? Zot inn kontakte Sulzer. Zot inn deside zot kontigne met lavi dimoun an danze e fer li oper lor 2 par 10 megawat. Ou realize ki ete sa? Parski sinon zot pou dan bez, alor, pou zot, lavi bann anplwaye, lavi travayer, li segonder. E si nou finn ariv a sa sitiasion la, se gras a iresponsabilite de Navin Ramgoolam. Beebeejan, li pa existe, li. Kot sa, li enn minis, enn minis mem, li? Dan sa minister la, mo pe dir. Hein? Lor dilo, ou pa tann li. Mo ti la dan so komite dilo. Li dir mo koz lor Beebeejan. Me, mo termine par, kom touzour, le 8 me, nou kone, nou pe aport boukou refleksion. E la, mo pe koz o nivo di 8 me, nou pe aport boukou refleksion. E kan nou pe, sertennman, nou pe trouve atraver lemond, ena enn deba ki pe ena lie lor partisipasion de bann zenn dan lavi politik. Partisipasion de bann zenn o nivo rezional, lapolitik rezional. E kontribie pou ki lazenes kapav ena so mo a dir dan le prosesis demokratik nou pei. Ena plizier pei kot ena sa bann deba la, e nou a Moris, o nivo di 8 me, nou pe lans enn deba, nou pe aport enn refleksion, nou pe fer li deza o nivo di 8 me, lor partisipasion de bann zenn a laz de 16 an. Dan lavi politik. Par exanp, eski, nou pe poz lakestion, eski bann zenn de 16 an, zot gagn drwa de vot? Dan sertin pei, ena par exanp pou bann kolektivite lokal, bann eleksion rezional, ena ki bann zenn ki anrezistre a laz de 16 an, zot kapav partisipe. Donk, nou, nou pe lans sa deba la. O nivo di 8 me, kouma mo dir, nou pe aport enn refleksion. Ena bann pei, hein, kouma Lotris, Lalmagn, Malt, an Frans, la, aktielman, la, an Frans, donk, ena sa deba la. E, evidaman, nou swete a se ki dimoun kapav reflesi e kapav ena enn kontribision de par e dot. Vwala seki mo ti ena pou dir. Me sorry bann kamarad, nou enn tipe long zordi. Ou bizin ki sa nouvo kart didantite la kapav al alankont enn bann eleksion free and fair. Dan ki sans sa? Be, deza, kan pou servi sa bann done la, pou kone ki dimoun ki pe al dan bann reynion de lopozision. Mo'nn fek dir, mo'nn fek donn enn lexanp taler la. Aster, ena pli grav ki sa, ki nou kapav apreande pli divan. Si pou fer kart didantite vinn enn obligasion pou kapav al vote, par exanp, si pou fer sa, e apre nou kone komie kas Parti Travayis inn ramase, ki manier kapav al aste osi bann kart didantite. Parski pou fini kone pou ki dimoun ki favorab a lopozision. Donk, ena boukou zafer. Dayer, nou ankor pe travay, nou ankor pe travay lor la. Me ena boukou zafer ki kapav amenn a se ki enn eleksion pa free and fair.